Amin. Riap maita jongjong. Ibagas goran linebata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus, apa ton dinapasing sito palangit pakon tanoon. Amen. Jehovah do gugohku pakon gatarhu, hubani do mangarap uhurhu gabe yurupi do ahu. Halani ai marlopolop do uhurhu, anjahu puji ma ia marhite do dingku. Jehovah do pargogoh bani bangsani, anjaha batar-batar hatuahon do ia bani nani minakanni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martong gumahita. Ham Tuhan na bata paridop ni uhur, domay berehkon ham anakmu na sasadain, gatih nami manaron na marsik, ron si mate tarsilang, laho paluah kon hanami, rajay ham mauhur nami, asa ibotohan nami makargahon sitaronon muin, janah margogoh anjaha marsabar ni uhur hanami, madopakon sitaronon pakon parlajon bani goluh nami. Halani hamdo batar-batar nami, parmoloy hamma hanami, lau pasangapkon goranmu, marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul maguria. Puji hita Tuhan ta marhite doding haleluya nomor 304 ayat sada pakon ayat 4. Sada goran nama jenges umbai ganu goran in. Martong gomahita, sopot kon hita madosata hubani Tuhan na ibata. Ham Tuhan na ibata Bapa nami, paridop ni uhur humbani jolma pardosa. Doma ibereham anakmu Yesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Palamate tarsilang, laho makhokop hanami anjaha mulak manggolu. Naik hunagori atas, laho mangapiti hanami, tapi
Gating lang yahapkon hanami baggal ni pakukop muin ben nami. Janah gati seng ihagargahon hanami in bani guluh nami. Haganupan inma pakkorhon ni gijang ni uhur. Hapung janah hurang ni pangarusyon nami. Onpe naroh mahanami hubamu mansopot kondosa nami. Say palumbang hamma uhurmu, sasap hamma dosa nami. Pargogogi hamma hanami, laho manangihon hatamu, aselambin iida, yahapkon, jana yarusi hanami, nadop ihopkop ham doha nami. Ajari hamma hanami, ase iboto hanami martarima kasih, marhitehon ni uhur, hata apa pembahenan nami. Jalo hamma tonggo elek-elek namion, ibagas goran ni anakmu Yesus Kristus si paluahan nami. Amen. Tangar anjaha haporsaya hitama, bagah-bagah pasal hasasapan di dosa. Idop nihur ni Jehovah do nasora marpusa, seng marpanotap holong ni ateni, mulak ratah do ay siap sogot, baggal do habonaranmu, hasangapon ma bani nebata ibabo. Amen. Hundul makuria. Pai mamasuk hita acara khusus pandidion, mandoding hita haleluya nomor 140 sia, ayat sada pakon ayat 2, ham sipagolu, parayak ham awon. Gogoh ni daroh in, patorang bakuon. Tondui pergoluh in, manoguh au tongtong. Nodingkon hita ayat napa duaho. Gogoh ni daroh in, patorang bakuon. Tondui pergoluh in, Kuria na hinarga ni Tuhan ta, sonari masukan tama panorang sakramen pandidion na pasing. Halanyai sangga mandoding holihita, haleluya nomor 54, ayat sada pakon 2, naotang manasyam nasiol padidihon, asero hulubion. Mandoding mahita.
Mandoding hita haleluya nomor 54 ayat sada pakon ayat 2. Oh Jesus, soltare Nasiama soman, nasihol padidion danakon. Tangir nasiama lobe hatani Tuhan Yesus, na tersurat bani Matius 20 ayat 10 dasu bani 20 nama katahon. Doma ondos baku sagala kuasa na inaguri atas apa na itanohon. Lau mahanima, podai hanima masa kala bangsa, ase gabe susian kusidia, anjaha. Didihani masih dia, hubagas goran ni bapa, anak apa tundui napasing. Ajari hani masih dia, makor jahon sagala nadop hutitakon banima. Bani Markus 10 ayat 10 ia tahun Tuhan Yesus dohoma. Napor saya anja terdidi dapotan haluahon, tapi na sopor saya hona uhumdo. Ase tonah apa parentani Tuhan Yesus haido nani dalan kononta bani panorangon. Aina tardidi ibagas goran ni Yesus hubagas hamatian ni haido ia tardidi. Janah nadot tartanum do ia rapakonsi. Asisongon Kristus nadot pinapuho humbani namate marhiti hasangapon ni bapani. Sonai mahita nadop tardidi mardalan ibagas gulu na baru. Halani hubagas sada ton duido hita tardidi gabi sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi maruli bani asasapan ni dosa pakom manjalo si bere-bere ton dui na pasing. Bani nasyam pakon bani anak nasyam do baga-bagahin. Ay tersurat do bani Markus 10 ayat 14 beda subani saponum. Paturut hanima madak danakan rohu baku. Ulang pandang hanima si dia. Ay bani halak si sonindo harajaon ni naibata. Nasi tong do hatakon benima. Naso manjalo harajaon ni naibata songon dak danak. Seng anjay masuk ia hujai. Jadi irohok masih dia anjay tapihon matangan ni bani sedia laho mamasu-masu sedia. Anggosonai saksion nasyam maha porseon tein rapa kon kurion riap ma hita jongjong. Saksion hita maha porseon tein songon nasinaksion niaga nupala na porsaya bani sap tanohon. Au porsaya nama no palangit pakontanohon. Au porsaya bani Yesus Kristus, anak ni nebatana sasadain, Indo Tuhanta, na tinubukon si Maria, saganape halyaban, mariti tondi na pasing. Manaro na pari, bani panarang si Pontius Latus, ipasangkon, mga anjay itano, turun na goritoro, nagundong bani namate, bani ari patulukon. Nagsis maga, anjahon ni siyang debata bapa, parbuot nasa tarungan, anjay na iya mulak nakira, laho manggunihalak na manggulo, pakon nadok mate. Au persaya, beritong minapaskin. Bani pria parsada nama pasing, parsoran segala nama pasing. Bani sasapan ni dosa, bani parponya pula,
pakon bani duluan sadukan duka. Hundulma nasyam kuria. Domay tangar nasyam hatan ni bata dumuhu bani pandidion. Jana doma homay saksyon nasyam hapor sayontein asisonari balusin nasyam ma sukun-sukunon. Ipindo uhur nasyam do sonari didion danakon hubagas nahina por sayaon nasyam ay. Ipindo uhur nasyam do. Ipindo uhur nami do. Rado nasyam mamboban jana marsurusi hugareja. Laho mangguruhon hata ni nebata. Ase gabi paguri na manggulu iya. Bani Tuhan Yesus Kristus. Rado nasyam. Rado nasyam mangajari. Mamudahi. Pakon pauliulion. Hapor sayaon ni danakon. Ase iboto. Anjaha iyut kon. Hata ni nebata. Rado nasyam. Bulat diur nasyam do mangondos kon danakon hubani nebata. Pakon mandalan kon pangakuan nasyamai. Bulat ni uhur nasyam do. Bulat ni uhur nami do. Ase namarpadan do nasyam sonari pakon nebata ilobe-lobe ni kurion. Say bujur manasyam mandalan konay. Anggo sonay didihita madak danakon. Maronjolan hubani nahina porsaya ontain. Ham barapaul di pabayu si payung. Hudi di maham. Kubakas goran ni nai bata bapa. Pakon Tuhan Yesus Kristus. Apa tundui na pase. Amin. Say paroroton nai bata maham. Bani parmasumon nari hubagas harajon ni. Rosi sadukan hidukan. Amin. Mandoding mahita. Mandoding mahita haleluya nomor 55 ayat 5 pakon ayat onom.
tonggo mahita. Ham Tuhan ne bata Bapa nami marite Yesus Kristus Tuhan nami. Doma yondos kon hanami dana kon hubamu. Orsai hanami doma ijalo ham iya gabe anakmu. Marhite pandidion na pasingin. Ase masuk ia hubagas kuryamu. Anjaha gabe paguri na manggulu ia itanohon. Jana panian bani haguluhan na sadokani dukahni. Papasik jana pasu-pasu hama ia ase manggulu magudang anjama toras ibagas hapor sayaon hubam. Maido mauhurmu bani nama toras ni danakon pargogohi jana ajari hama sidia manogu-nogu danakon hubamu. Aserap sidia parsimada bani hara jaonmu. Amin. Ase mulak mana siam hubani hundulan ni. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, sekarang kita memasuki acara pembaptisan orang dewasa. Ketika kita bernyanyi, saya mengundang
saudari yang baru dibaptis, saudari harus mengucapkan syukur dan terima kasih kepada Allah. Kepadamu, karena engkau telah menerima saudari kami ini menjadi anakmu melalui baptisan kudus. Kasihilah dia, teguhkanlah imannya, supaya seluruh hidup dan perbuatannya menjadi pujian kepadamu. Peliharalah dia, supaya tidak binasa, tetapi menjadi pewaris hidup yang kekal di dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kepada Ketua nama poso ya tangan ami ulobe nalauman jalosi gabe anggota nama poso GKPS Padang Bulan. Jadi kita Bapak Inang Sonari masuk Mahita acara khusus pelantikan pengurus sektor Mandoding Mahita Haleluya nomor 240 sada ayat tolu malas dotong uhur hon aipar rupe autongon.
hadap hulobe nasiam. Hadap hujon. Nasiam hasoman saha persayaon dalam rangka mendalanhon pakon meningkatkan tugas pandiloon pakon suruhan gereja ibentuk GKPS do pengurus sektor. Marhitei pengurus sektor yarap kondo boy lebih khusus ipikirhon dalan laho pamajuhon pagorini kuria. Asilambin matoras ibagas goluh partonduyon sonai age pergoluhan si ganup ari romban hubani hatani naibata. Asiboy lobis torsapar dalan ni horjain itutap kondo nagabe pengurus sektor janah yaturhon dohoma masa baktini domu hujai jongjong do nuan ijon nadop terpilih gabe pengurus sektor Jerusalem, sektor Bethlehem, sektor Betani, sektor Galilea, sektor Jericho, pakon sektor Makedonia untuk periode pelayanan 2025-2030. Laho manjalo tugas wewenang pakon tanggung jawab domu hubani peraturan ni GKPS pasal A. Horja apa tanggung jawab? Nasiam nadop terpilih gabe pengurus sektor i jemaat on. Naibatado na mamilih anjaha manotapkon nasiam gabe juak-juak ni laho mangidangi i tongah-tongah ni kuriani. Halani ai husimada kuria Indo nasiam perlobe martanggung jawab. Anjaha bani pelaksanaan ni horja hubani pimpinan majelis jemaat do martanggung jawab. Gabe hasoman sahorja do nasiam rap pakon haganup pagorini kuria on. Ase sauhur janah sasorama mandalankon horja na nyondoskon bani nasiam sadari on. Si usahahon nasiam do dalan panogunoguon bani pagorini kuria na nyondoskon hubani nasiam. Terlebih i tongah-tongah ni sektor ni bei ase lambin matoras sidea. Ibagas idop ni uhur pakon panandayon bani Tuhan Yesus Kristus. Janah lambin taridah goluh ha Kristenon bani perguluhan ni sidea. Nagabi hasaksian namang guluh itanoh on. Gabe sitirion ma nasiam bani pagori na nyondoskon hubani nasiam. Halani ai parlahohon nasiam ma natalup songon sahalak pambobay natongtong marpangguruan hubani Yesus Kristus raja ni kuriain. Sa ihasomani idop niuhur ni Tuhan ta Yesus Kristus manasiam mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam B. Mandoding mahita. Mandoding hita haleluya nomor 8 ayat 2 pakon ayat 5. Seng boy dalanon nami selakah natursa. Oh,
SK pengurus sektor periode pelayanan 2025-2030. Surat keputusan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan nomor 357-A.1.2/2025 tentang pengangkatan pengurus sektor di Jemaat GKPS Padang Bulan Medan. Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan menimbang bahwa dengan berakhirnya masa kepengurusan sektor masa pelayanan 2020-2025 di Jemaat GKPS Padang Bulan, maka dirasa perlu untuk menetapkan kepengurusan sektor masa pelayanan 2025-2030. Mengingat satu, program kerja GKPS Padang Bulan tahun 2025, dua, tata laksana GKPS, bab 33 pasal 109 angka 8. Memperhatikan hasil pemilihan pengurus sektor Jemaat GKPS Padang Bulan yang dilaksanakan pada ibadah di sektor Jemaat GKPS Padang Bulan, memutuskan menetapkan pertama, mengangkat dan menetapkan pengurus sektor 1 sampai dengan sektor 6 masa pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Sektor 1, sektor Yerusalem, Ketua Situa John Sigiat Girsang, Wakil Ketua Situa Tiona Sitomeang, Sekretaris Situa Mardiata Barus, Bendahara Sama Sri Wahyuni Purba. Sektor 2, sektor Bethlehem, Ketua Situa Joniferson Sinaga, Wakil Ketua Sama Seraja Dingding Girsang, Sekretaris Situa Ajis Boiman Purba, Bendahara Situa Yan Rudi Saragi. Sektor 3, sektor Betani, Ketua Situa Gani Sipayung, Wakil Ketua Situa Axel Sudijaya Sumbayak, Sekretaris Situa Alfrijon Purba, Bendahara Situa Heri Eksaudi Lumban Toruan. Sektor 4, sektor Galilea, Ketua Situa Serto Sipayung, Wakil Ketua Situa Raymond Simanjuntak, Sekretaris Situa Ratna Dewi Ita Saragih, Bendahara Situa Irma Saragih. Sektor 5, sektor Jeriko, Ketua Situa Yan Saputra Sitio, Wakil Ketua Situa Jerni Samaria Purba, Sekretaris Situa John Lukman Purba, Bendahara Situa Ebidiman Naibaho. Sektor 6, sektor Makedonia, Ketua Situa Sudirman Martuah Girsang, Wakil Ketua Wilser Sipayung, Sekretaris Jan Harapan Purba, Bendahara Sama Silpi Julita Damanik. Ibagas goran ni naibata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus apa tondoi na pasing. Sadari on Minggu Estomihi 2 Maret 2025, nalantik manasiam gabe pengurus sektor Jerusalem, sektor Bethlehem, sektor Betani, sektor Galilea, sektor Jericho, pakon sektor Makedonia, periode pelayanan 2025-2030, Jemaat GKPS Padang Bulan. Tuhan naibatama makasomani, apa mempergogohi nasyam makorjahon hurja, bahen hasangapon ni goran ni. Amen. Martonggo mahita. Ham Tuhan naibata Bapa nami ibagas goran ni Yesus Raja ni kuriain. Terima kasih ma isombahkon hanami hubamu, halani hidup ni uhurmu, na tong-tong marmudu-mudu kuriamu, marhitei horja ni juak-juakmu. Ididah hamdo na jongjong nuan ijon, nadop ipabakit kuriamu gabe pengurus sektor ijemat on. Anjahadom sirsir, manjalo horja pakon tanggung jawab ni be. Halani ai, tambai hamma bani sidea, si bere-bere ni tondui na pasing, ase lambin maruhur, janah lambin margogoh sidea, mandalan kon horja, nadop ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boy lambin talar hidup ni uhur, holong pakon pasu-pasumu, bani ganup jolma. Patubuh hamma bani sidea, uhur nasir-sir mar perembahean, nama dear, dopak ham, dopak kuriamu,
pakon dopak hasoman jolma. Ase lambin marsangap janah marmulia goranmu itanoh on. Jalo hamma tonggo nami, ibagas goran anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Dopakon nasyama kuriata. Nasyam hasoman sahapor sayaon ikuriaon, on masih dia pengurus sektor GKPS Padang Bulan masa pelayanan 2025-2030. Urupi janah dukung hitama ia sidiaon mandalankon horja pangidangion marhitei tonggo apa pambahenan. Pitah marhitei hidup ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria Indo sidia boy mandalankon horja ibagas natorsa. Bani panorongon homa hanami pimpinan majelis jemaat, majelis pakon haganup kuria, padaskon terima kasih hubani nasyam, pengurus sektor periode pelayanan 2020-2025. Songon hatani Tuhan bani sada Korintus 15 ayat 5 pelalu, IP nasyam sanina nahina holongan, totap manasyam ulang mubah-ubah, anjahalam bin surung ma ibagas horjani Tuhan in. Ay ibotoh nasyam do, sedo nasoya halau jaun nasyam ibagas Tuhan in. Sahalinari, terima kasih ubani nasyam, pengurus sektor periode 2020-2025. Saya marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangionta. Sonari serahkon hitama SK hubani sedia, rohmah hita PMJ Haganup. Naik aja. Iberahanami penorang sahalak nasyam un sektor sada memberi kata sambutan. Shalom, Shalom. terima kasih kami ucapkan kepada Tuhan Yesus Kristus yang telah memberkati kita di sini dalam ibadah minggu siang kita. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada PMJ kami yang telah melantik kami sebagai pengurus sektor di sektor kami masing-masing. Kami juga berterima kasih kepada jemaat yang telah mempercayakan kepengurusan sektor ini kepada kami dari sektor 1 sampai sektor 6. Kiranya kami dapat menjalankan tugas kami di dalam sektor kami masing-masing, dapat membangun sektor kami masing-masing juga, dan kami juga dapat bertanggung jawab terhadap tugas dan apa yang menjadi tanggung jawab kami di sektor kami masing-masing. Kiranya
jemaat juga dapat mendukung kami agar kami dapat melayani jemaat dengan baik dan dengan sukacita juga di dalam Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati kami dalam melakukan tugas ini, dan kami yakin dan percaya dengan kasih dan kekuatan Tuhan kami dapat melakukan tugas kami dengan baik. Terima kasih atas kepercayaannya kepada kami sebagai petugas sektor. Kami ucapkan terima kasih. Shalom. Salam. Terima kasih. Ngulak mahita hubani yanan tabe, anjay teruskan hitama ibadah ta. Sonari tangaron tama korn na binubahon ni inang KPS Padang Bulan.
Sonari tangarhita ting-ting. Kurian ini hargani Tuhan ta Yesus Kristus salam mahubata haganuk. Halani domalo jahita mandihuti pandidion pakon pelantikan. Isalam kita lebih hasobanta ikiri kananta teneh. Isalam kita lebih. Halani nokan hupardiate lapedok masih salaman. Termasuk pengurus sektor nami da baru lantik homa lape masih salaman nasiam. Naparlobe, selamat datang huban nasiam, nan on ope ongga mandihuti ibadah IGKPS Padang Bulan. Secara khusus hubani keluarga yang mendampingi Napalia dari Siantar ya, selamat datang. Songonai homa hubani keluarga nadop membawa nyombah padidihon hubani Bapak Jeffrey Sipayung pakon inang Sari Asih Baru Saragih. Selamat datang ma hubani nasiam. Terpuji ma Tuhan, diardo mardalan pandidion pakon pelantikan bani sadarion. Jadi on upasa hubani nasiam nado pilantik. Lang husukun bani chat GPT, tapi refleksi pribadi bani naman dihuti kuriata GKPS Padang Bulan. Anggo salah koli koreksi nasiam dop koci saloseda. Bilangan ni pertonggoan IGKPS Padang Bulan adong onom sektor, IGKPS Asahan adong sia sektor. 3B bilangan ni pertonggoan adong do pengurus sektor, marhite tondina passing, na mambere gogoh huban nasiam na do pilantik sadarion, mangidangi marhite malas niuhur. Ya begehita ting-ting bata. Kuriain pakon haganuk majelis pada skon selamat ulang tahun hubani nasiam orang tua nami niombah nama poso nama ulang tahun bani 24 Februari dasku bani 2 Maret 2025. Kiko Gunawan Simarmata Angela Demora Sinaga tanggal 24 Februari. Inang Eptik Pantawati Jawak tanggal 25 Februari. Inang Indah SMC Payung, Inang Roma Indah Lingga, Inang Feberwati Sipayung, Yohan Priskila Sipayung bani tanggal 26 Februari. Alvaro Yosua Gabriel Damanik tanggal 27 Februari. Pronita Girsang Ariandi Sopar Sinaga, Freden Ray Hartama Purba bani tanggal 20 Februari. Inang Matrisna Riahni Saragih, Bapak Samas bin Saudin Saragih, Bapak Konfiderson Purba, Karen Sinaga, Devlin Dunamei Siringo-ringo Sada Maret, Napar Pudi Sahalinari, Hubani Bapak Situa Christian Sabra Girsang, nama ulang tahun Bani Sadarion, Tonggoni Kuriain, Lambin Marbagal, Panandan pakon haparoseon nasiam hubani Tuhan ta Yesus Kristus. Gapi pasu-pasu nasiam ike keluarga pelayanan pakon horja nadop ondos hubani nasiam. Tori kita bani lembarna parlobei. Persaya doha nami nasiam inang doma mambotoh kegiatan nasiam bani ari minggu narahon aima pesta minggu inang. Doma botoh nasiam isenam dalan kontugas bani ibadah minggu narahon. Dom hujai ipadas kanami hubani koordinator inang Grita Tondang ibagas mengkoordinir haganuk acara bani ari minggu narohon. Namangihut songonai homa tori kita lembaran paduahon aima pertonggoan bani Jumat dom hubani minggu wanita nasiam inang do na mangidangi ipartonggoan janah doma nasiam mar sermon ihang tuah atape ikuriata bani ari Kamis nasalpu. Selamat mangidangi ma huban nasiam haganuk inang itiap sektor tabei. Namangihut biga-biga ting-ting nasihol ipadas kanami aiman aparlobei
Ting-ting namar hadomuan hubani kuriata napar lobe aima ulang lupa hita mandihuti hari abu minggu narahon. Aima parmasuk ta pukul 10 siah tolu wib na mangidangi holijai pendeta Jaharianson. Domu halani onpe onggai dalan kon hita holion minggu rabu abu. Jadi ulang lupa hita haganup nadong itodoh rosterni bani ting-ting ta asi persiapkan ma diri ini mempersiapkan pelayanan. Napa dua hon lang dong bani buku ting-ting ta aima sihol merpadan menjalo perpadanan. Sihol menjalo perpadanan marhajabuan Dedek Alnora Girsang. Niombah ni keluarga Bapak Sugianto Girsang Ondi. Tinibuhkon ni Menriosa Borusi Payung hun sektor sada GKPS Padang Bulan. Pakon tunangan ni Andika Noveli Sormin. Niombah ni Bapak Situa Dr. Andus SD Sormin Ondi. Tinibuhkon ni Inang Linseria Simanuk Kalit Ondi. Hun Kuria HKBP Air Bersih Medan. Sihol ipamasa Bani Ari Kamis Narohon, Bani Onom Maret 2025, pukul 10 WIB Mariana di GKPS Padang Bulan. Ase persayahan amin nasiam pengurus sektor sada, Pasir Sirhon Haganup, Domuna Marhodomuan Hubani Perpadanan Marhajabuan. Napaduahon Hubata Haganup Parhorja Kuria, Aima ulang lupa hita, mandihuti sermonta teneh manakasi ambilan pakon pertonggoan 10 Maret parmasuk tasongon nasomal pukul 10 WIB. IP ang godong huban nasiam kuria nami na sihol uhurni mandihuti sermon rohman nasiam bani panorang nadop ito tapkon. Napaduahon hubat tahaganu parhorja bani tanggal 12 Maret tahun 2025 rapat don nasiam PMJ pakon pengurus sektor na baru ilantik. Aima nasihol merapatkan mengenai na perlobe aima horja Jumatanganan. Asibon nasiam maholi bani rapat ai daftar horja Jumatanganan. Napaduahon pagorita nahurang ringgas mandihuti pertonggoan. Na dua on bon nasiam holi bani rapat bani tanggal 12 Maret pakon PMJ teneh. Persayahan nami nasiam nadop baru ilantik igaspol matene alani semangat pen nasiam sonari diarma i pasirsir. Siapa huban nasiam inang na parlobe domu hubani minggu naroh nasiam minggu pesta wanita domu hujai ulang lupa hitam menggalang hulobe tene bani hari minggu narohon domu manupaki kasni inang wanita ta. Napa duahon PA songon nasomal hari Selasa pukul 10 WIB, holi namarambilan ijai inang penginjilta, doposi salose holi PA, langsung itoris kon nasiam marhitei latihan kor nasiam, persiapan minggu inang bani ari minggu narahon. Napatoluhon, ulang lupa nasiam, hubani inang sektor sada, mandihuti PA holi bani ari Sabtu narahon, pukul 10 WIB, tanggal 8 Maret, nai bebahon ni Bapak Situa Untung. Songonai homa huban nasiam inang sektor 5. Bani ari Sabtu narohon homa barambilan ni aima Bapak Situa Darman Saragih. Naparpudi sahali nari pada sekanami. Terima kasih hubani nasiam. Nadop membere bagal niuhur hubani Tuhan. Marhitei persembahan bulanan bagal niuhur ibagas malas niuhur. Persayahan nami ipas-pasu Tuhan manasiam, nadop memberi bagal niuhur, termasuk homa nadop mengurupi mengenai pengadaan mobil resort pendeta resota i Polonia. Terima kasih ma, saya Tuhan tama memasu-masu bani haganup horjata. Setabi minta maafkan nami, langi torihkan nami nakonai halaman parpudi ay magu. Adong do korelasi ni lansia pakon nalu pahape na hurang hati-hati minta maaf kan nami anggo parpudi na konai pada sekanami hubani Bapak Situa Kristian HP dong do HP lembaran nama ngihut aima inang Lavina Letare Boru Girsang Jeremy Tonggo Damanik Stephen Arsen Daren Situmeang bani tanggal 2 Maret ipada sekanami selamat ulang tahun.
Wapon ay matingting na boy isingkat kon hanami domu hubani acara tanah targanjang bani sondahanon. Jadi selamat mahubata haganup sehat jorgit mahita Tuhan mama masu-masu kuriata GKPS Padang Bulan mertonggo mahita. Terpuji termulia maham Bapa marhite Tuhan Yesus Kristus. Na tetap makaholongi hanami marmudu-mudu boy hanami mandipar bulan Maret tahun 2025. Haganup in ihapkon hanami halani holongmu marhite Kristus hubani kuriamu hubani masing-masing keluarga nadong IGKPS Padang Bulan. Terpuji termulia maham Bapa. Songonin ma takas ihapkon hanami na holong uhurmu huben nami ibagas Tuhan Yesus Kristus. Malas uhur nami Tuhan, hubani hasoman nami, orang tua nami, nama poso, nadop mertambah umur ni bani samingguon. Yondoskon hanami sedea hubamu hamba pa, ase hama marmudu-mudu sedea, mangelek kanami, mangindo hanami hubamu, ase haporsayaon pakon panandan ni sedia hubamu ham Tuhan Yesus. Lambin marbagal, gabe pasu-pasu masedia ike keluarga, itongah-tongah parhorjaan, pakon itongah-tongah pelayanan nadop ondos kubani sedia. Pasu-pasu ham sedia, gabe hasangapon hubamu ibagas gulmit ni goluh ni sedia. Malah suhur nami Bapa, doma idalan kon hanami pandidion sadarion hubani niombah ni Bapak Jeffrey Sipayung. Ondos mahubamu niombah bara Paul Sipayungon asihama mengurupi orang tua Bapak Jeffrey pakon inang sariasih baru saragih. Marhitei hatamu pabagalhon niombah na itodoh kam hubani sedia. Sada pergumulan naganjang do boy idop pakon keluarga on Tuhan. Ibereham hubani sedea bara Paul Sipayung. Halaniai persaya doha nami adong do sura-suramu hubani bara Paul Sipayungon. Ase ondos mah hubamu keluarga on. Songonai homa Tuhan hubani hasoman nami sahorja. Nadop ilantik bani sadarion. Terima kasih mah hubamu Bapa ihap kon hanami. Boy diar mardalan pemilihan pengurus sektor sada das kubani onom. Hal nilang onggay tadi konham kuriamu. Ihargai hamdo haganup tonggoni kuriamu. Namangondos kon hubamu Tuhan isi managabe pengurus sektor. Bani satorapon tahun 2025 das kubani 2030. Ibagas Kristus yondos kon hanami ma pengurus sektor namion hubamu. Ase hama marhite kuasa ni tondina pasing namar horja ibagas uhur ni sedea ase marhite sedea Tuhan taridah ma sinal salni bohini nebata na boy idah kanami haganup kuria na iramoti sedea hasomani ham pasu-pasu ham haganup keluarga ni sedea Tuhan ibotoh kanami haganup do sedea totudong betong hangalutan parutolon bani gulmit ni goluh ni sedea. Mangelek kanami hubamu Tuhan, halani salak parmahan do sidea, pargogoy ham sidea, ibagas marmahani haganup kuria, nadop itodoh kam i sektor nami be. Berehama kuasa nito nina pasing hubani sidea, ase ibagas malas niuhur Tuhan, ibagas ringgas niuhur sidea, mako baskon horja pelayanan nadop ondos kubani sidea. Sedo sidea memilih sidea, tapi hamdo Tuhan Yesus memilih sidea, ase marbuah sedea, marbuah nabahat, ay maelek-elek nami hubamu hamba pa. Yondos kon hanami Tuhan, nyombah ni kuriamu, napalia gamasa hubamu Tuhan, mangidah air matani. Mambogei pengakuan ni, mangidah sadokahon Tuhan, nahaya marlajar, hubani juak-juakmu nadong IGKPS Padang Bulan on. Halaniai Tuhan pasu-pasu hama nafaliaon gabe alatmu maiya Tuhan gabe hasangapon hubamu maiya
bani haganup gulmit ni guluh ni. Pasu-pasu ham ia bani perhorjaan ni. Pasu-pasu ham ia bani perkuliahan ni Tuhan. Pasu-pasu ham orang tua ni nadong igalang. Hasomani ham, parramoti ham. Napalia on, jagai ham. Utus kam malaikatmu menjaga ia siang dan malam. I tempat kos ni, ase ibagas na damai. On ma ondos nami Tuhan hubamu khusus untuk Napalia. Yondoskon hanami Tuhan, piga-piga rencana kerjani kuriamu, nasihol idalankon hanami. Mangelek kanami hubamu Tuhan, secara khusus kubani inang nami, nalahop pasir sirhon minggu pesta wanita bani minggu narohon. Ase hama marhorja ibagas uhur ni sedea, sapan riah sauhur sedea makobaskon pelayanan malas ni uhur Tuhan. Bani ulang tahun minggu narohon. Marhitei namanggalang hulobe hanami minggu narohon. Marhitei peani nasi inang. Bani ari Selasa pakon latihan kor na idalan kon sidea. Songonay homa peani nasi inang i sektor sada pakon sektor 5. Pasu-pasu ham Tuhan. Yondos kon hanami haganup Bapa. Haganup piga-piga rencana ni kuriamu. Aima secara khusus bani ari Rabu narohon tanggal 5 Maret. Na ono ope pertama sahali idalan kon hanami minggu Rabu abu Tuhan. Ase ondos mahubamu AGP hurang iatusi hanami ope mengenai hari ibadah minggu Rabu-Rabuon. Ase hama mengurupi marhete jua-juamu pendeta nami. Pendeta Jaharian Son Sumbayak. Pakon haganup parhorja nadop itodoh. Marhite ting-ting nadop ibasa hanami. Songonay homa Tuhan rencana sihol menjalo perpadanan Tuhan aima nyombah ni kuriamu aima dedek baru girsang pakon andika sormin. Ondos mahubamu Tuhan persiapan ni keluarga girsang asihama membere kesehatan hajorgitan niakula hubani sedea. Songonay keluarga sormin. Pasu-pasuham persiapan ni sedea. Urupiham hasoman nami pengurus sektor sada. Nasihol makobaskon horja namar hodomuan hubani perpadanan in. Ase jorei merdalan bani ari kamis narohon. Pasu-pasu ham homa PMJ nami Tuhan. Nadop ipilih kam. Ase ibagas nasehat jorgit sedea. Boy makobaskon homa bani haganup acara. Langpita acara malas niuhur. Suka dan duka. Bereham hubani sedea. Ketahanan, kemampuan. Ibagas mandalani pelayanan nadop ondos kubani sedea. Hamba pa ibagas Tuhan Yesus. Yondos kon hanami haganup kuriamu. Takas torang idah kamdo hanami marsada-sada. Naroh mandihuti ibadah bani satorapon. Langdong nalingot ilobemu Tuhan. Aha nagabe pergumulan nami secara pribadi, secara keluarga. Pergumulan mengenai naborit. Pergumulan mengenai niombah, pasal perhorjaan, pasal ekonomi, atap AHP pergumulan dari dopakon ni haganup kuriamu, lang boy sebutkan nami sada persada. Tapi lang dong nalingot ilobemu hamba pa, halanyai marhitay Kristus, ondos mahubamu, ahanagabe, hangalutan parutolon na dopakon hanami, ondos mahubamu, sura-sura nami, secara khusus Tuhan, yondoskon hanami niombah ni kuriamu, Yusuf Nabodari Iboan Rumah Sakit Adam Malik. Etek hope si Yusuf on Tuhan. Berat do situasi on langia rusi hanami. Pita hubamu do hanami roh hamba pa marhite Tuhan Yesus. Halaniai ondos mahubamu tim medis nadong idok di Rumah Sakit Adam Malik. Ondos mahubamu orang tua na mendampingi Yusuf. Ingat kon ham hanami sebagai pagori kuria manonggohon Tuhan. Piga-piga na idingat hanami sektor nami bay. Hasoman nami namarutol mengenai naborit. Ase ulang lupa hanami marsitu kolon marhite na manonggohon sada pakon na lain. Halani ibotoh ihap kon hanami lang soya-soya hanami marpangun sandean hubamu.
Tony muna pasing maturus mengajari hanami, ase terus kanami semakin orot hubamu bani ari-ari narohon. Bapa, ondos mahubamu bangsa pakon negara nami. Ase hama bastu hubani pemerintah nami na baru. Pemerintah tertinggi das hubani na terkecil Tuhan. Ondos mahubamu pihak-pihak na terkait hubani judikatif, legislatif Tuhan, na tingkat pusat pakon daerah. Ase sedea marhabiaran pitah hubamu hambapa. Hamdo na mambotoh haganup uhurni haganup jolma. Halaniai hubamu mayondoskon hanami pemerintah nami, hamma na berkuasa na berdaulat, hubani bangsa pakon negara nami. Atap AHP keluh kesah nami Tuhan, atap AHP pergumulan nami nadop-dokah itonggohon hanami. Nalape mungkin ijalo hanami balos ni tonggo nami. Ulang gabe mambayin in Tuhan gabe moru hapor sayon nami hubamu. Tapi urupi ham hanami Tuhan, langdong na soya-soya, ibagas ka nami mangindo hubamu. Songonaha Sakaria sedea, na manonggohon Elizabeth na mandul Tuhan. Lang ibotoh ka nami pigadoka ia paimahon, ase balosiham tonggoni, gabe tuh maci Johannes Pembaptis. Bapa, inidah kam dohaganup pagori ni kuriamu, adong pergumulan na tahun menahun nalape dong salose Tuhan. Lang pergumulan mingguan, lang pergumulan bulanan, tapi pergumulan parutolon na tahun menahun dasku bani sadarion. Puluhan tahun Tuhan mandopakon pergumulan. Bapa, pasu-pasu hama keluarga on, berham kekuatan Tuhan. Ibagas pergumulan in gabe pujian dohu bani sedeain Tuhan. Anggohan nami mungkin bani panorang menghadapi pergumulan. Rado hanami maningun gabe marutol hanami. Rado hanami gabe aham artini hanami martonggo hubamu Tuhan langi balosiham. Halani ay mangelek hubamu hamba pa ibagas Tuhan Yesus. Pargogogi ham hanami. Tambahkon ham haprosayon nami marsada-sada. Ase ahape nagabe pergumulan nami. Ulang manlembang hanami humbani hatamu Tuhan. Siholi jalo hanami hatanai siholi padas pendeta resot nami Bapak Jemi Sumbayak. Pasu-pasu ham urupi ham merhite kuasa ni tondi na pasing. Ase hatana siholi jalo hanami. Lang pitah gabe pambotoh kuben nami Tuhan. Tapi gabe sema mahuben nami. Sikap na mamboge hatamu. Lang pitah mamboge tapi merespon, ase hata nasi holi jalo hanami. Boy, tading ibagas uhur nami, janah taridah maai, marhitei, idalankon hanami, bani gulmit ni goluh nami, halani martuah mahanami, namambogei, janah mandalankon, hatamu bani gulmit ni goluh nami. Tarpuji, tarmulia maham Bapa onma, tonggo elek-elek nami, pangindoan nami, ibagas Tuhan Yesus Kristus kanami martonggo. Amin. Laho tangaron tama ambilan nama diarin, nabi nobahon ni Bapak Pendeta Jemi Saragi. Alo-alo hitahatan ni Tuhan, marhite doding haleluya nomor 350, ayat sada pakon ayat tolu. Holong na humbani Tuhan, naro humbai Yesusin. Saksihon mahatani, banalaho maguin. Patuduhkon marosuhni, semaluah ganuin. Dudingkon hita ayak na patuluhon.
Kami nene batana mengatasi haganu paruhuron. In manaman damot kon uhur apa pikiran nasyam. Ibagas Kristus Yesus. Amin. Kuria na hinargani Tuhan tahata nene batana gabi ambilan batas sadarion. Bani minggu estomihi. Tersurat bani buku 2 Musa. Bindu 34. 2 Musa 34. Ayat 20 siah das subani 35. Di hari basaun hanami hubat Tagalog. Marsinal sal bohini si Musa. Sangga tuat si Musa hundolok Sinai. Anjaha ijolom itangani na 2 batu panuratan. Hasaksianai sangga tuat ia. Seng iboto si Musa nadop marsinal saldo sisikni buhini halani nadop marsahapi ai ia pakon Jahoba. Jadi ida siaron pakon ganup hala Israel masih Musa HP tonggurma doma marsinal sal sisik ni buhini gabi mabiar masih dia roh hundohor hubani. Tapi idilo si Musa masih dia, gabe mulak masih dia hubani, si Aaron pakon ganu pangituain nitupuanai lanjar marsa masih Musa hubani si dia. Jadi tupsonai roh ma hundohor ganu pala Israel, gabe pada si Musa ma hubani si dia. Ganup hata na ipatuga Jahoba hubani iatas dolok Sinai. Dop salpa si Musa marsahap pakon si dia. Ibahin masada tudung-tudung hubani bohini. Tapi angko masuk use si Musa hulobeni Jahoba sihol marsahap pakon si ibuat ma tudung-tudungai paima luar ia use. Anja angko luar ma ia tahu mahubani hala Israel hata nati nonahkon hubani. Jadi anggu hala Israel boni si Musa anja marsinal sal sisik ni bohini gabe ipasuang si Musa ma tudung-tudungai hubohini paima masuk ia use laho marsahap pakon Jahoba. Sibar jaima dasni. Kuriana hinargani Tuhan, sekilas anggo itah membasa teks on, radu agak bingung diri ini. Ahado tujuan ni teks on ipadas. Ahado nasiol iarap kon. Teks on humbata haganupan. Teks on masahapon pasal dampak perjumpahan ni si Musa pakon naibata idolok Sinai. Sonai age dampak perjumpahan ni Musa pakon bangsa Israel napai mahon si tuat hun dolok Sinai. Inang bapa hita haganupan. Anggui basa hita bani ayat 20 siahai sangga tuat si Musa hundolok Sinai anjai jolom itangani na 2 batu panuratan hasaksianai tuat ia
Seng iboto si Musa naduk marsinal saldo sisik ni bohini halani naduk marsahapi ai ia pakon Jahoba. Mase marsisik bohini halani naduk marsahapi ai ia pakon dopak Jahoba. Bapak inang kuria na hinarga ni Tuhan, marsahapi berarti Tuhan berbicara, Musa mendengar. Musa berbicara, Tuhan merespon. Ase Bapak inang hita ganupan, mase marsinal salbohini si Musa karena Allah menyatakan hasangaponni marhite hata marhite firman na ondos bani si Musa. Jadi firman Tuhan adalah cara Allah menunjukkan kemuliaannya. Ibagas hata ninai bata aido siol ipatuduh ni hapas singon ni. Dan orang yang mau mendengar firman Tuhan, orang yang mau bercakap-cakap dengan Tuhan akan memiliki dampak. Bersinarlah wajahnya. Jadi yang godong halak, dup kusi manangar hata nini bata, gabi emosi, berarti lang hata nini bata na itangarnya. Atau dia tidak merespon firman Tuhan itu. Anggoholi mulak hanjon hita, seng marsinal salboina siam, dop ko si pajupa pakon Tuhan, dop ko si marsahap-sahapi pakon Tuhan, dop isapa na ibatana siam. Berarti langsi Musa na siam. Berarti langhatan ini batana itangan na siam. Berarti lang saor pakon na ibatana siam. Berarti lang pajupah na siam pakon na ibata. Tapi Musa sangat luar biasa. Perjumpaan dengan Tuhan itu membuat wajahnya bercahaya. Firman Tuhan itu adalah firman yang berkuasa mengubah. Anggo bahasa Nasyam Rom sada ayat 10 ya tahun. Aiseng huwailahon ambilan nama dia in ai hagogohon ninai batadoin paluakon sagala napor saya. Halak Jahudi parlobe dop ai halak guri. Firman Tuhan adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan. Firman Tuhan adalah kekuatan Allah yang memberi perubahan bani dirita. Asebab nang bani tradisi Lutheran, firman Tuhan bukan sekadar informasi. Firman Tuhan bukan sekedar cerita masa lalu, peristiwa masa lalu. Tetapi firman Tuhan itu mengandung kuasa yang menghidupkan dan menguduskan umatnya. Asih halak nadok manangar hata ninai bata. Markuasa do haguguhon ni hata ninai bata ai.
mengubah hita haganupan. Marhago gonduya paluahkon sagala na persaya. Firman Tuhan itu menyelamatkan. Berjumpa dengan Tuhan itu adalah perjumpaan yang menyelamatkan. Kuliah nahinargani Tuhan. Sonahado cara ninay bata. Pajupah pakonjolmay. Halain songon na ibotok kita, Allah itu adalah Allah yang kudus yang tidak bisa berjumpa dengan manusia yang penuh dengan dosa. Pasing do na ibata. Janamar dosa do jolma. Ase bani konteks perjanjian lama naibata pajupah pakon jolma pakon bangsa Israel marhite bagai cara. Marhite halak jolma napi nabakitni yang dia pilih untuk menjadi perantaranya berbicara berjumpa dengan bangsanya. Dimulai dengan tradisi bapa leluhur. Melalui bapa leluhur Allah berbicara berjumpa dengan umatnya. Dup kosiai masuk hubani nabi-nabi. Melalui nabi-nabi Allah menyampaikan maksud dan tujuan Allah kepada umatnya. Termasuk bani teksnya 9 tahun melalui Musa. Melalui Taurat Allah menyampaikan maksud dan tujuannya. Lalu marhite malim, imam-imam Allah menyampaikan maksud dan tujuannya. Lalu marhite panguhum, hakim-hakim Allah menyampaikan maksud dan tujuannya kepada manusia. Lalu marhite raja-raja, raja-raja juga dipakai Allah untuk menyampaikan maksud dan tujuannya. Lalu masuk kita hubani perjanjian baru. Allah menyampaikan maksud dan tujuannya melalui Yesus Kristus. Lalu yuduti use melalui susian para rasul apostel-apostel. Janah na terakhir aima marhite tondui napasing ai. Bani teks 9 tahun ida kita sonaha perjumpahan ai bani konteks perjanjian lama. Sonaha do bangsa Israel boy pajumpa pakon nai bata. Marhite si Musa na wajahnya bersinar itu. Na manjolom 2 loh batuai yang memegang 2 Taurat. Yaitu tanda kehadiran kebersamaan Allah bersama-sama dengan bangsanya. Nini bani teks ambilan Musa perjumpaan dengan Allah melalui Musa melalui 2 loh batu itu adalah cara Allah menunjukkan dosa dan ketidakmampuan manusia untuk mencapai keselamatan. Seng boy jupahita haluahon bapai nang marhite titah Taurat, marhite Musa. Kita tidak akan menerima keselamatan. Janatarida duai bapai nang asal pajupa pakon Musa yang wajahnya bersinar, bangsa itu akan lari, pergi. Bangsa itu tidak mampu melihat wajah Musa yang bersinar sebagai lambang kehadiran Allah di hadapan umat Israel. Halani ise na mangida hapasingon ni nebata, dia akan mati. Di dalam Taurat
perjumpaan pakon nai bata adalah menunjukkan dosa-dosa dan ketidakmampuan manusia untuk mencapai keselamatan itu sendiri. Hapa singon nine bata, lau pataridakon dosa, pakon ketidakmampuanta, laho paluakon dirita. Tapi Bapak Inang, ibagas Kristus, ibagas Injil, kabar baik tentang Kristus. Yesus, nai batapa taridakon hapa singoni, bukan dalam rangka menunjuk dosa-dosa kita. Tapi ibagas Kristus, hapa singon nai batai, siol patudukon pengampunan dan kemuliaan Yesus yang sejati itu. Di dalam Kristus kita melihat kemuliaan Allah yang mengampuni. Kita melihat kemuliaan Allah yang memberikan kehidupan yang berdampak kepada kehidupan nihita halak na porsaya. Ase anggo bani ambilan partonggoan, ilobe ni teks ni partonggoan taai, bani 2 Korin, tolu ayat 7 da subani 10 takas do ipatuga, surung ni padan na baru, marimbang padan na basa ia. Ibagas Kristus, hasangapon ni naibata, tidak hanya terpancar secara lahiriah, tetapi juga mengubah hati manusia. Ibagas Kristus Bapak Inang, seng pitah minar bohita, tapi juga hati kita. Humbagas uhur taaido terpancar minar ni bohitai. Nggawa tahun sangga sermon sonon. Sonahape jenges ni makeup nasiam. Sonahape mahal ni makeup nasiam. Ijon doi nang surti. Iya. Iya kan ado. Mu ado kurang deh. Makeup na terkenal lah. Si godang harga ini. Anggo itu lang sanggup pujai. Nah hape. Anggolang bersinar humbagas bajan Indonesia. Mekapai kan bekas jerawat tebodo ditutup nih. Wah. Iya, HP do kosi cuci jerawatan do HP. Iya. Boy ditutup. Tapi Bapak Inang porsaya mana siam? Nah HP jenges nih mekapai. Kalau hati tidak baik, maka itulah yang menggerakkan, memancarkan bahwa aura hajengi sonai seng keluar humbani bohiai. Agi sona hapar makeup nasiam, anggo mutung do bajandu nasiam. Ya. Tongdo. Tapi agi pilang mar makeup nasiam, anggo senyum do, apalagi senyum pramugari Singapore Airlines ini. 1 senti ke sini, 1 senti ke sini. Ulang bolak tuh. Ya, pasti do ini macam. Bapak Inang hita ganupan, Paulus maka tahun surungan do padan na baruai marimbang padan na basa iai. Kemuliaan Allah itu ditunjukkan di dalam Kristus, bukan di hukum Taurat. Hukum Taurat itu hanya menunjukkan dosa-dosa pelanggaran kita. Hukum Taurat itu hanya menunjukkan ketidakmampuan tak makorjahon tita hai. Dan orang yang tidak mampu makorjahon tita, maka dia akan dihukum dan menerima kematian. Tapi ibagas Kristus, kemuliaan Allah itu dinyatakan bukan untuk menghukum, menghakimi, tapi untuk mengampuni dan menghidupkan. Kemuliaan Allah yang menghidupkan hanya kita temui di dalam Kristus.
Kristus. Bukan di dalam Taurat, bukan pada Musa, bukan pada nabi-nabi, bukan pada hakim-hakim, bukan pada imam, bukan pada raja-raja, tapi Kristus. Sehingga Kristus itu disebut Kristus adalah raja, Kristus adalah imam, Kristus adalah nabi. Itulah 3 jabatan yang diambil oleh Kristus yang menunjukkan kesempurnaan Allah dalam menunjukkan kemuliaannya. Angko bani padan na basia papenang terpisah-pisah duai. Melalui nabi, melalui malim, melalui raja. Tapi ibagas Kristus, tolu jabatan itu menyatu di dalam Kristus. Sempurnalah kemuliaan Allah di dalam Kristus itu. Dan kemuliaan yang sempurna itulah nagabe jambarta, gabe bagianta, halak na porsaya. Di dalam Kristus Allah menunjukkan kemuliaannya. Bodoli bahasa Nasyam Matius 17 ayat 1 sampai 8. Itu cerita tentang transfigurasi, ya. Di mana wajah Allah berubah itu. Ipatarida sonaha mubah do rupani Yesus ida susian. Sangka ibu ban sidia pulik usada dolok nagijak. Proses perubahan wajah Yesus itu bercahaya seperti matahari, menunjukkan bahwa dia adalah penggenapan dari kemuliaan yang Musa alami itu. Aiman naitan dehita dengan sebutan transfigurasi itu. Wajah Allah yang berubah memancarkan cahaya kemuliaan Tuhan. Jana Bapa inang Yesus lang pita pataridakon hasanga poninay bata, tapi Yesus sendiri donai bata ay. Yesus itu sendiri adalah Allah itu. Ibagas Yesus idahita do hasanga poninay bata nago kolong apa pengampunan itu. Ase kita ganupan. Ahado tugas ta. Apa tugas orang yang telah berjumpa melihat kemuliaan Allah? Tentu selaku halat napur saya, kita tidak lagi hidup dalam ketakutan Taurat itu. Tapi kita hidup di dalam kemuliaan Allah. Kita bersuka cita di dalam Injil Kristus yang menyelamatkan itu. Sehingga tugas orang percaya, panggilan orang percaya adalah menunjukkan, memantulkan, memancarkan hasangapon nini bata marhite guluhni. Domuhu bani topik mingguanta. Patalarhon sondang hamuliauni Jehovah. Memancarkan kemuliaan Allah melalui hidup orang yang percaya. Laku botoh, apakah dengan gaya hidup kita, gaya berbicara kita, orang dengan mudah mengidentifikasi kita ini Kristen atau tidak? Kecuali dengan lambang-lambangnya, yang dipakai Nasyam, kalung salib, oh Kristen doai. Tapi apakah dengan tutur kata, cara berbicara, cara berjalan, cara marsahap, cara marparlaho, hitung-hitungan niguluhta, apakah orang bisa mengidentifikasi Anda itu Kristen atau tidak? Sonahadu angguhinan
anggo situa bapenang hinanda, anggo takasdo ise parahorjani kuria iselang. Anggo hinan parahorjani kuria roh udan seng boy marlitun. Oh berarti situa hira-hira senai. Iya. Mani mardalan do, anggo warga jemaat boy do marlitun. Tapi anggo situa maningon mardalan. Humbani palakah ni pe ni boto do iya situa atap lang. Iya. Sonari lang dapuk betene. Maborat kita mengidentifikasi on situa tak lang, on pandita tak lang. Iya. Ini orang percaya atau tidak? Ramah mahol. Kecuali dengan saik tanda-tanda nadong ibagas dirita. Iya. Tapi teks ini ambilan tomak kata orang yang telah menerima melihat kemuliaan Allah, dia harus mampu dilihat orang. Oh, dia telah menerima kemuliaan Allah melalui pancaran kemuliaan Allah yang ditunjukkan melalui dirinya. Tetua itu pengharapan nami hubani nasyam. Itulah harapan kami kepada ibu bapa dan adik kami yang telah menerima baptisan kudus. Saudara telah melihat kemuliaan Allah di dalam Yesus Kristus. Kemuliaan Allah yang menyelamatkan dan menghidupkan. Kemuliaan Allah yang melepaskan, bukan menghukum. Kemuliaan Allah yang memerdekakan, bukan memperbudak dengan Taurat itu. Asehagogohonaima, kekuatan kemuliaan Allah itulah yang harus saudara berdua, nasiam orang tua, pancarkan hubani nyombah ontene. Marbagalia taridama hasangapon nine bata ai mariti ia. Melalui adik kami, kemuliaan Allah itu terpancar. Kemuliaan Allah itu menjadi kesaksian bagi Anda bahwa Anda memang benar-benar telah berjumpa dengan Kristus itu, berjumpa dengan Sang keselamatan itu. Yujungi hita ambilanon marhite mandoding hita kidung jemaat 424. Yesus menginginkan daku bersinar baginya. Dimanapun ku berada, ku mengenangkannya. Bersinar, bersinar. Itulah kehendak Yesus. Bersinar, bersinar. Aku bersinar terus. Ondoding nadop somaldo batatene. Yesus menginginkan daku bersinar baginya. Ya, boleh gerakkan badan nih. Yesus menginginkan daku bersih. Dimanapun berada berkenankannya. Bersinar, bersinar, itulah kehendak Yesus. Bersinar, bersinar, aku bersinar. Once more. Yesus menginginkan daku bersinar baginya. Dimanapun ku berada, ku mengenangkannya. Bersinar, bersinar, itulah kehendak Yesus. Bersinar, bersinar, aku bersinar terus. Kita ganupan, aku bersinar terus. Tetulang tarbain bersinar terus tene.
Anggolang terus isi perjumpaan dengan Kristus itu. Kalau tidak terus mendengar, berjumpa dengan firman Tuhan itu, yang selalu akan mengisi sinar kita. Songon hapi itu, lang tarbain bapenang. Anggolangi cas, langasiai. Tokin dasa bersinar siam. Tokin bujur, tokin lang. Tokin senyum, tokin merungut. Tokin oke, tokin lang. Pengurus sektor, na baru dipilih. Ya. Rado tokin menyala na siam. Duko siya'y tokin manggas, duko siya'y hurle. Ya, rap. Anggolang terus berjumpa dengan Tuhan melalui firman-Nya. Firman Tuhanlah yang akan mengisi, yang terus akan memberi kekuatan yang luar biasa supaya hidup kita terus bersinar. Amin. Martongko maita. Terima kasih Tuhan bani hatamu nado bijalo hanami paso hanami Tuhan. Ase totapa hanami bersinar. Ibagas gulu nami halani doma paju pahanami Tuhan. Pakon hasangaponmu ibagas Kristus Yesus. Hasangapon kemuliaan Allah di dalam Kristus yang memberikan kehidupan yang kekal untuk selama-lamanya. Marmalas nyur mahanami bersinar mahanami terus ibagas gulu namion. Ibagas Kristus. Amin. Pai may patupuita galanganta tangar hita malobi hata ni nebatan na gabi onjolan batalaw manggalang ay mantar surat bani pasal 50 ayat 14 galang kon mabagal ni urbani nebata anja galari mabaga bagamu bani si timbulanin sonari ondos kon hita magalanganta.
Dohon Yesus Mutong Masinoda Say marsud dan toru Pihak maita jongjong. Matonggo maita mangondoskon galangan tahubani nebata. Ham tuan nebata bapa nami pardiar layak janana unja huban nami. Terima kasih ma. Ha tonan nami hubamu halani tongtong doi pasu-pasu ham guru nami. Domaya somani ham hanami jana i pasu-pasu amur janami. Dasubani sadarion sonari. Ibagas malas niu rodoa nami mangondoskon buani horja. Nado pinasu pasumin gabe galangan hatarima kasiyon. Pakon puji-pujian nami hubamu on pe saya jaloham magalangan nami on bain hasangapon di goranmu jana mambain lambin marhata ridahan hara jaunmu i dunia on ibagas goran ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami jalohama tonggo nami on amin tondu daging uhur apa gogoni na inaguri atas say napapasin maguranmu, say ro maharajaanmu, say saun maharosuniumu inaguri to ngahon songon na inaguri atas. Beriya maban nami sa dero naguluan hari-hari, sa pamadusa nami sa umpanasab nami, banidusa niya soman na mardosa do pakanami. Ulang hanami ibobayam hu parlajuan, paluaham mahanami, humbani pangagum. Podai hanima masa kala bangsa, ase gabe susian kusedia, anja hadidi hanima masedia, hubagas goran ni bapa, anak apa tondu napasing, ajari hanima masedia, makor jaon sagala nop do putitakom benima, tonggorma, say nahaso manon kudu hanima ganupari, rosiro ujung ni duniaon. Amin. Jalohama pasu-pasu humbani Tuhan nai batata. I pasu-pasu anja iparoro Tuhan nai batamaham. Isondangkon Tuhan nai batama bohini hubamu jana maidop maurni mangidaham. Idop pakon Tuhan nai batama bohini hubamu. Jana ipasorap madamini bani tonduimu. Amin.